Sama cha living room mbabwate chi throw pillows echuchire chichingenjo au na bwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echura onchura ne bunu kuganya kwa okole nkone bale fabric sofa sets echuchire chichi 7 seater na bwego ne chichi 6 seater echuchire chichi rangi ne chi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge ase chinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa ase mete ya mahogan echuchire chichi 6 seater na bwigo nechi 8 seater na bwigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato mu rubiri olipa pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo mu cyobusongo asebara yasunika migori otarayikasenya gitaye lya nyangena boigo nabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enoti sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Mwancho morigereria ogetembe TV na gokwandre andonsi ase otobwate tikuro chinsa niberechia bono botuko aso botuko boiga bwakianda motinyigo motangani mwako wiga bwechiri bubere 25 kurandonsi aso otobwate kurwa aso bogatagati bo mochobo songo ngo kwarigania senchira ya bene incheni konkoro kwa Clinton Ondigi tochiko sanga manga ya bari kibaito ba mangana ba sangirira seri tukeriga lyarengeri tambe na nene mono aseri tukoryarenge ryokobwato kwa amachibu ya matemu ayekrasi 12 bose form 4 hari a KCSE asense ya Kenya somo waziri Tenete Chisemi Mheshimiwa Julius Migosi Ogamba harai gatia babwatani kurwase wizara ya Chisemi na boigo habatenri kurwase kyombekerigeten tamatem ya Kenya National Examination Council NEC kurwase ensemeria ya Mitiani House kubwato kama chibu ayo mwanchumu rigeria saborokiwa aborokia na boiga baibori bagendrete gutwara umuyega bugochingira machibu ayega amaya sechiskuru au na boigemero byo kubwato kama chibu ayega nigegendrete asense media yemitanda buno waziri ateba gochakira bono gochibosoni kama chibu ayara chekubwato kwa sense moya online gobona bari kibaito bagendrete kubwatira ayega hase ritukuria angyotura chiko kwa senchira yobo imechiskuru kiri cyanyarako bachiko koribuya kurwa sorgongorega na boiga borokwa bari banyarako bago koribuya kurenda se umurobiri gabwe kyonga chinsa bire ritukuria rero ntochiko sanga egati yari twanyarako batuko yanyora ari twanyarako batuko yarigania asenchira ya ben kubwatikana no murubibo kubwatuko kwa machibu ya matemo ya case siko karansoke Wilson Makori kurwa sense moyo mundu bimanyero director DJ Atsan kuri studio ya kabere na bago chikombwata sia kwene kyamari gune chibicha ngochara senchira ringe karansoke hobena into ikomwe. Karibu sana mwanchu murigeria bone kyonga chinsa ibira senchera yobo ikirano togochaka kurwase ensemo ya Mitiani House yogo toka ensemo ya South Sea County ya Nairobi ritukoria rero Mwaziri w'Echisemi Mheshimiwa Julius Migosi Ogamba murike botamba se wizara y'Echisemi Mheshimiwa Belio Kipsang negatia babwatani bande kurwase kyombekeri kya matemu kya NEC nigo bayane kyo kubwato kwa machibu ya matemu machibu ya matemu mana KCSE yo mwaka bw'echiri bubere 24 ase ekirasi kiko 12 bose form 4 abanyara ko babako ene kya kobeke merobero yo korya konyora amachibu abo murikito Maureen Siango nanyara ko bagakorigeria senchira ya bene chinkwana cyo waziri yo tebiro mwako yiga o erate o 2024 nigo amatemo ayo aya negative wa senchire rengia kero korengania no mwaka o etabwe chiri bubere 23.
Thank you very much, Imelda. Waziri w'ekisemi Julius Ogamba nigo litukolya lero abwatuka amachibu y'amatemwa manna KCC omwaka olyota bw'ekirubera 2024 or 0.18% candidates who obtained an overall grade A in the year 2024 KCSE examination. kulinganira nigo aborokibwa chiribu chimibere 45 nemo n'echimisatu n'emirongo kyenda noyomo banyara kuba bakonyora chigrade chiria chokubaira chi university With direct university entry qualifications of grade C+ and above was 246,391, translated to 25.53% in the year 2024, compared to 201,130. Pande chiribu chiminye 52 n'echimisano na isato 53 nigo banyora ebiredi biria byokubaira chiskuru chobubundi gose chikoleje chiri chimanikantebe na TVETs. The number of candidates with grade C minors, which is TVET diploma and above, was 476,889, translated to 49.41% in the year 2024 KCSE examination, compared to 401,216, which is translated to 44.42% in 2023. Abarukiwa chimisano na isato na 40 nigo kegima batanyora machibu abo ayega magiga yogotoka gose kubwatiranirwa n'echinchera cyobokora. During marking and holding candidates personally responsible for any irregularities. There were 840 candidates who were involved in examination irregularities in 2024, and their examination results have been cancelled. Ingo reporteria ege teseni kegatambecha nigongoro kwa Maureen Siango. New Year 2025. Thank you and God bless you. Miamono murikito Maureen Siango mwancho murigeria togosuka bosio totigarita senkwana yomo waziri Julius Migosio Ogamba nigo bono anyarkoba gagotebanga aborokwa abo barense y'emyaka 20 haso mwaka oyiga oerete o 2024 na ubabere abange koenekia amatemo KCC asebona atebire umoroko w'emyaka emeke nuri orenge emyaka 15 no oyomo bose 16 goika emyaka eria y'emirongo asebona atebire anemono chi county chiri eri ya Kisini anyamira kere egati chi county chiri chianegatie omubaro bwa aboroko begaso bunge abo baikanseta amatemo iga KCC bunago tumanyo murikito Julie Kerubo. Batia machibu y'umwaka w'ekiri 2024 gosoka ritko rya rero nigo umubaro bw'aboroke bari benge emyaka 15 na bari benge emyaka 19 barenga bange mono korengana na bari barenge emyaka 20 bari barenge emyaka 20 nigo barenga aboroke kiri kimyenye 59 kimisano na isato 50 nomo noyomo bari barenge emyaka 15 nomo gochense nigo barenga aboroke gwa kimye 10 na isano nemo The number of candidates aged between 16 and below increased from 16,040, which is 1.776% in 2023, to 20,546, which is 2.129% in 2024. The highest percentage of candidates registered for the 2024 KCSE examinations were within the appropriate age brackets of between 17 and 19 years, constituting 684,765, which is 70.95%. Imeye kaunti ya Nyamira aborokigwa babwatense y'emyaka 15 nigo barenga aborokigwa kimye 10 kimye 444 emyaka 19 kogenderera barenge aborokigwa kirwisano na isato kimye 410 noyomo nakorwa se kaunti ya Kisii aborokigwa bari babwatense y'emyaka 15 nigo barenga aborokigwa kimye kiribu 20 kimye 5 nemo na 13 hase bari barenge
y'emyaka 19 kogenderera barenga aborokiwa chiribu eriweyemo ne 53 ne 53 na batatu kubwatia nobotuki nige kaunti ya Kisii yerigete kerengo ekenene kia aborokiwa bali barenga inse y'emyaka 53 nabo igo bali babwate emyaka 13 kogenderera gingo ripoteri getaseni kia Getembe TV Inche Julie Kerubo. Muyamano murikito Julie Mwancho murigaria tugusuka bosio murikito Daniel Ontiri nerananyara ko bakago tarega techi skuru chechi secondary kurwase bunge ya Kitutu Chache North ase county ya Kisii egati ya skuru ya secondary ya Geturi area ya St Peters Nyakora ime ya Kegogi egati techi skuru chinde chinyinge nonyana baigo nigo egati ya boroki wa kurwase chi skuru echiga banyara ko babago esokia na korokyo gotogo ko abo kubwatakana no mochando horibwe network onyara ko bagokonyara ko bagokonyoria amachibu abo korende nigo banyara ko bagwesokia na ko kwandira gosemeria kwabo buna ase amatuko alebosio hanne mono ritkoria ankyo mbachikonyara ko bagotemana ende nenchire mwego chia kwane ke unamba chikonyora amachibu ayega ase nchirerengia asa matemwa haya bwatukwa litukulero no mwaziri wechisemega Kenya omosike Migoso Gamba kurwase bunge ya Kitutu Chache North ase county ya Kisii umuchengoni kwene kiwa hasi skuru au echo chia kolebu ya ase skuru ya secondary ya Geturi yegotoka ase wodi ya Sinsi yalikia emin ya isanonemo nugutakianda ase iraboro kiwa ase university wetania chimibiri na 30 Ginto abamenyi bensemeyo na borokiwa bagokera asense mwende amachibwa yegamba yani galikiwa hase skuru ya secondary ya St Peters Nyakora yegotoka hase ward ya Kegogi hase bongega ya Kitutu Chache North Ginto mwalimu munene hase skuru yega Patrice Michira hate abangwetera hase kubwaterena Ogochakia kumirobeli mijia hase skuru no kweneke buna aborokiwa mbabwata maskani goro negatie binto ebyo byayirira gokora buya hasa matemo manene yo mwako eta tuatema gutariza abana buya abana twari kubarenta prep amambia nande twatwara chisa chia mugaso lunch an extra lesson na marona boigo twatwara anata prep ya magoroba twama kogenda games ase toko abana bari barabu obwate talent ase uno mupira na bintu binde aboro baje gukora training nanyana bo hegati y'ikискuru kura sense mega wikekero tokogende mbeo etibarakora kurikia chigrade cha worki wa baigam kubwatakana ne network erense roboti turakubwatirie hasiri tukulia nkyo egati yabo area ya secondary ya Waiseke yeitiwo hiye gotoka hase wodi ya Munyiro skuru ya secondary ya Kenyoro hiye gotoka hase wodi ya Munyiro egati ye chinde chinyinge erikurigereria bona chiakoretie hasa matema yo tubwatera nchinchera chionse nona ase fees yekobora bosaba abaihuri bagende skuru bakwana n'abalimu babeke emiroberi emiyako bakona kolie fees abana babera ase skuru ase chiskuru echo chitaranyora amagisi abo abalimu niko bakwanira gosemeri kwabo asa boroki wababo gucha gukora buya asa matema yo mwakoria twakorete bobe lakini umwaka uyu na otwochenga gwike mini agenda igoro asengencho yebidi twakorete buni skuru na nduna balimu ntubwate challenge ne network lakini ase abana bali komitwa nyorira matemo abo mbaro angesaba bachire university babwate chigrade C+ kuchigoro na bande ntogendere kunya ko check we hope nga by tomorrow o ikamambi na bokonyora twa nyorire elisarions ndel tumanya kurwe min ngoro baterega taseni kya Getembe kurega se county ya Kisii leterane ngoro ko Daniel Ontiri
Biamono Morikito Daniel Ontiri Noroboti Rwase Nchira Yobo Ikiranu Kurwase bunge ya Kitutu cha North. Mwancho Morigari Togoskabosio ase bunge ya Bobasi ase kaunti ya Kisii nigo naro haborkia na aborkiwa pamoja na abaibori banyara ko babago esokia bune Nchira moyo gochengera machibu amaya kurwase bunge yo ya Bobasi. Morikito Brian Nyakundi na nyara ko bakago sanga negati ya barimu abanne kurwase chiskuru chiga chechi secondary ebirangerero bya aborkiwa na baiga aborkia abagenda te gochengera machibu aiga ase Nchirengia abanyara ko baba kurogo semeria kwabo unakera machibu ayo harachigo soka ase Nchira yobo ikiranu chiskuru kurwase orgongorega hanemono kurwase nseme yo ya Bobasi chichikonyara ko ba chigo koribuya. Ekerobono amatemu yekerasi gia 12 bw'omwaka oeta abwatukwa lituko lya lero nigo chiskuru ao ime yebunge ya Bobasi charorekana gokoria buya ime yeskuru ya Bishop Mugendi Nyakegogi eywe gotoka ase ensemo ya Itumbe ime subcounty ya Sameta Boniface Masese Nyausi oyole omwalimu omunene ime yeskuru eyo nigo agokera amachibu ya matemu ime yeskuru eyo abo ase skuru eyo ya nyora emin ya isano na ibere nechinuguta 14 ime yesukuru eyo ya Bishop Mugendi Nyakegogi nigo abana babere abatangani banyora emin grade ya B+. B plain baba abana 33, B- baba abana 50 mona babere, C plain baba abana 50, C- baba abana 15 na babere, D+ baba abana babere, nabo igo D baba abana babere. Mwalimu omunene Boniface Masese Nyausi togenda tugapokea amatokeo na boneka togenda tugukwana twanyorera amatokeo ya wanafunzi 80 so wanafunzi abayo 80 abana 60 already bameke to university mbabade C+ and above abana twabwata omwaka oli nabange twabwata abana 244 igo konyora result yana bera ile chingaki kubakora bonse lakini tubwata matumaini nga emini yitone chaimburu kubwate kanana yare twanyolire boniga nigo mwalimu oyo boigo aboria aborokigwa bali abataragokigwa n'amachibu ya matemu abo koirorera amatemu abo gose gosoachi college liyo kogendereri amasomo abo mwaisha semwabeta yo konyora amatokeo shukuru Mungu atago isanegete buna kuaga nekia na munde na boka roro gosoko irora chikozi ndeti nyinge tira chiskuru college cheito TTI nyatonyora grade keraka ira university na bogo chweni college checho tadi rasmi mamansi magenda chi university ase eskuru ya Christ the Teacher Kenyoro eywe gotoka ase nsemo ya Ogembo nigo mwalimu omonene boigo agokera amachibu yeskuru yae abo ase aborokigwa bonsi 19 bakora buya kegima. Kenyoro secondary school is situated in Sameta sublocation. We registered very few students, but we expect the good results. We actually did the exam in another center because there were very few, but despite the fact that very few, we expect the result which is good. Ginko ripoteri egetaseni kiagetembe korua ase sub-county ya Sameta iwe gotoka ime yebunge ya Bobasi me county ya Kisii. Eliatariane Brian Nyakundi. Morikito Brian Nyakundi kurwase bunge ya Bobasi county ya Kisii mwancho morigera togoskabosio bono toso ase county ya Nyamira na boigo muro biga chibwaiga amaya ya asi komina mwaka 2024 hayura rigwase Nchira ya benera niga barimu abanne kurwase chiskuru ase county ya Nyamira banyareko baba gwesoke na gukwandra amachibwaiga ase gati abo banyareko baba gwesoke na kwemuronganiria Nchira hemirobiriga anemono yemitandao ya nyareko bagekonyoria egati ya machibu yechiskuru chinde anemono asebono mwalimu omonne bweskuru ya Sironga Madam Jane Nyanumba nyareko bakagoteba Nchira iyo gutumeki bwemitandao ase website yo mo waziri nyareko bagakobwatoka nigo yatwarira obokongu obwenekire egati aboroki wase skuru yo tibaranyora machibu abo kurende abange nigo bakwanire ogosemeria kwabo kira machibu aiga arache gosoka ase Nchira yobo ikiranu nigo barache konekia gokoribuya ekero korengania omwako yega no mwakoria oeta Chiskuru ao kurwase county ya Nyamira nigo bagokeire amachibu amaya yo mwaka oyo
kurwase eskuru ya sekondari ya bamura ya Kibirigo nigo umwarimu omonene bw'eskuru eyeiga serieta Clement Nyangacha nigo atebire nonya omuruberio bw'okuria amachibu ayo koreng'ora korende mbare neki bagosemeria kubwatikana na machibu ayo amake banyorire amarieta ne Clement Nyangacha chief principal Kibirigo boys high school a rough breakdown to what one got what a play name a minus chikire 20 chipi plus chikire 20 chipi play ni chiro more than 10 chipi minus chiro there are some 2 C pluses and so far to what C minus and then matokeo itu aso kila sawa 55 out of 123 we are hoping it will improve because the quality grades have improved, especially the A minuses. Last time we talked about the A minus chiarenge 4 wana tayari chekile 20 yanga nane ntora ali ya matemu ne quarter yoto lo chama to ara matemu ali nse ye quarter ngorende ndugene tena chi quality grade comment chire boigo ne meaning ko imokerigo boigo kurwase eskuru ya banyaruka ya Sironga nigo mwarimu omonene bw'eskuru eyo Madam Jane Nyanumba boigo agokera amachebu ayo batiekire konyora gwika chinsa 11 ekero twatarira eskuru eyo. My name is Jane Nyanumba, the chief principal of Sironga Girls. Candidates are 860, so it will take us quite some time. Out of the results that we have retrieved, we have had 92 girls, of which A minus are 8 in number, B plus are 24, B plain are 34, B minus are 26. The net is so low, but we are progressing well, and we are hopeful that by the end of the day, we shall have all the results of our girls. We thank God for this result. And we are hopeful that by the end of the session, we shall come out and celebrate. Thank you so much. Kurwase ensemo yegati ya baiburi abo abana babo banyora amachibu amaya nigo babwate ajaiga. Marieta ne por kupeni na muamba omo choke birigo onere manga nete ke birigo ba kokore biashara gaiga na sa nkonyire usisenirie mwana one wetire ariko some skuru ikona kura sasa tire challenge chinyinge bonesa otokonyire wachandikire twayaiteire wetera kurwa kurusia ebesa segeta kuko somio mwana na afiri buja agora nyabuto yunge orugeta ngona akira kana mokoko monene aso mwana one okurukware kisinya nyakohe o veilo kokora matem kurwarije siaga okorye buya paka na nyenje na akira moire tusia bono ma Hingo reporter ya Getembe TV kurwase bunge eyeiga ya West Mugrango egotoka county ya Nyamira Njefat Gad Gisemba. Fatgad Gisemba gumwancho murigere kurwase county ya Nyamira totaranyora ebirengererio bie egatia barimu abanebe chiskuru chechi secondary kurwase orgongoriga rwagusi ndakomanya soko bako kwanega nimbwate hegati ya bari busabari mbari abanene bechi school je secondary atwanyarre ko batogosangana barabo ase banyarko bakuru enkwana yabo omwarimu monne bwe school ya Hema Secondary School Chitago eyo gotoka se bunge ya Nyaribari Masaba ye county ya Kisii omanyikeno na Meshak Orure nigo atebire kubwatekana na machibu ari banyorre gwikira boni go aborkiwa gwetani birengo bya 50 nebere igoro yemia nigo banyareko bagosoa wasibakonyore ticket ya masa ya mogosoa ase chi university kero bagenda te kuganya amachibo ya soka senchira yobo ikiranu ase boiga tebire nigo asumwako yega amatemo yega korirwa senchirerengia umwarimu orina kurwa ase skuru ya bamura ya Rio Kindo nere niganya ko bakagosangana intwe nagotebanga kero bakubwekania amachibo yo mwako yega no mwako yeta nigo aborkiwa kurwa ase skuru yo banyareko bagokori buya naboigo mwarimu David Ogega kurwase skuru eria ya Nyabisase nere nigo bona tebirenga kero bagenda te kuganya amachibu ayega nigo arire ira gwikira mambi ritko ria Ijuma mbanyareko baba kubwatoka amachibu ayega senchira ya benene yobo ikeno konda saboni gari banyorre niga goteba bori kwabega banyareko bakokora omokia kero korengania no mwaka oeta kurwase skuru ya abanyaruka ya Kereri nigo bono omo principal bwe
skuru yo Thabita Mogochia nyariko bakagotebanga gwikira boniga aborkwa chimi isano na isato na kianda nigo bataranyora amachibu abo kubwatakana no mochando oyoiga bwe system yo kubwatoka amachibu aiga bosense meiga yemitando ya twarire omochando korende gwikira boniga gotebanga nigo aborkwa na arokuru ase skuru yo banyariko bagokoria buya tasense mo ya skuru ya bamura ya secondary ya Nyambaria mo principal bwe skuru yo mwalimu Charles Ogonyi nere niga nyariko bakagotebanga kubwaterana negatia babwatani be skuru yo nigo banyariko babakonyora egatia machibu yabo rikwa asomo baro ore gwetania ebirengo abose agatia barko nigo banyora machibu abo nande ne rogatinga banyariko bagokori buya kurwa sensemo ya Nyabururu Girls nigo bono omwarimu manebo igo bwe skuru yo anyariko bakagotebanga ikiraboni ga machibu ari abo rikwa bari banyora kurwa se skuru yo nigo kerokorengana no mwaka oeta bwechiri bubere 2023 no yoga oerete omwaka bwechiri bubere 2024 nigo abarikwa bega banyariko bakoimokia bakwenekia gokora omokia negati yari tokandate gosangana bari abane bechi skuru echiga mwancho moriga nabega bari kibayitombaga ntakonekia ngo ya nyora bara senchirenge korende tigatoranyara ko batoko rigeria na gotegerera ebirengererio begati yabari mu bechi skuru echiga kurwa sorgongo garwa gusi account ya Kisi ne ya Nyamira abo banyariko bako kwandra egati ya machibu ari aikire asebonega na kero bagendere ko boria abaibori nabega boriko bagendere ko babatweru kero baganyete system iganyariko bagekwane kemero byase ere enchererengia erinde bachikonyora amachibu ayega andatigaire C plus 90, C plane 6, and Sukuru has a mean of 8.568. So we want to appreciate the 2024 class for the good result that we have received, and also thank our stakeholders for being there for us, for supporting the school to ensure that we attain this good result. And I hope that as we start preparing the 2025 result, sorry, the 2025 candidates, twakoria bano mwa 2024 mwakoria ande litukoria rero tore no mogoko ng'amatoke abasokire tigatwira ni Nyasaye mbia munase merememi y'abantu bakora omwakoria skuru chitu chons jabusi abayigo Masaba North asendo mo chairman skuru yeito ya Nyakongo Boys asando mo principal system yo osokia matemu ya bekwa yere ngora lakini ninde no mogoko batebinga amatemu ase alitwanyolire ase skuru yeito abana 99 twanyorera amatoke abo so far nasa abana abo mwana oyo mwa nabate A plane abana 15 babate A minus abana 34 babwate B plus abana 45 babwate B plane abana babere babwate B minus Inter-deputy in charge of academics, Yoga Secondary School, Yoga deputy there. Oyosine na mwana integaiga deputy in charge of administration, Metusera. Omo tukada likulia lero, asengito amatoke oyo mwakoli akeisesi na soka. Ande korengana muna soka kwanyo letigire tingire na kieko gara abantu bagogeka. Letigire tikuwa nyolire wekera boniga asengito internet gotosumbua. Kwanyo leti B+ isano ibere. Kwanyo leti B plane isanemo. Kwanyo leti B-, komina isato. Kwanyo leti C+ emerongebere. Kwanyo leti C- isanemo. Kwanyo leti D+ eyemo na C plane inye. Tokenderete ku download esengite network kunanga kwa code. Abana result twanyolire. Nora ntora check ya results just we had a total candidate from there students. So far we are checking abana 20. Out of these 20, abana 10 were qualified by the university. Because we have a lot of hopes that out of 84 we expect around 30 to 35 students to make direct entry to the university. Last year
was abana bari discipline above all wakera baibuli yamana the support bana Mwancho murigeria na mange kurwa sense mega ya matemo yonekirwa ritkoria rero kurende igikoraga chinsa inyase kyonga chinsa nyobotko bwarero ninchigo sangana na gukumanya ayaigonsi kurende okuba yebiro noje daktari Kena Moses kurwa senyagitari ya World Fit Health Center nyare ko bakago ikirana tonyare ko batogoso sense media yo kumenya kebo chenu tusange amange kurende tiganda gotigero roboti uriga rumura ibwense ya Kenya Muske William Ruto asanyara ko bakago togia emiroberio ya amatemo yo mwaka 2024 na bego gotogia wizara chisemia sokobeke emiroberio senchiringia kwene kya igonsingo ikranara senchiringia asabaganiria maya abarkiwa baiga na boigo konyara ko banko egandire bari asemiroberio yabo ya botambe. Mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru tena na tena. Tumetoa examination ya watoto wetu leo. Hiyo examination imetoka kwa njia mzuri. Ile walimu wengi tumewaajiri karibu 76,000 wametusaidia. Mambo ya masomo yetu ya Kenya inaanza kuonekana sasa, inaelekea mahali mzuri. Ile science subjects tumeongeza wale wanafunzi ambao wamefaulu. Masomo kwa ujumla, the results ya mwaka huu ni bora kuliko results ya mwaka uliopita. Kuhakikisha kwamba wale walimu tuliwaajiri wameanza kufanya kazi na wanatusaidia to improve education outcomes. The teachers we hired, the facilities we have provided, the additional budget we have committed has now begin to bear fruit. We are seeing that our examination passing is better than last year. STEM subjects have performed better than last year, and even our girls have performed better than they did in the past. Kwa hivyo, hiyo kazi yote tutashirikiana tukiwa pamoja. Kwa sababu ya nafasi ya masaa, na bado tunaenda Usie, bono na bukwegokia aso gusonja ETV ya Wanje Tiaga Tembe Television Network. Wetera Zuku Satellite Channel number 033. Egoki nimrulu au ya Getembe Television Network. Ayene amatiao Satellite Channel number 033. Getembe Television Network. Ekeonga kiama mogusie. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone ibintu bigutumika service nabo gase nyumba yao, yani furnitures asili golidia mabuku